Ipakat
nadagsin at marikrik na kaput na laos nga iliw kuken ka. Tanawagan ka, abay titawa, bareng mapasangpet ka. Agureyak biyak agureyak isasangpet mo, malading itan awan mo sibay ko. Agureyak biyak ko, agureyak isasangpet mo, maasyan ka kadi kaniya, binabiinga agsangsang ita. Kaanong ata ubiyak ko, mailiw akong bara niyaget mo. Nadagsin at marikrik na kaput na laos nga iliw kuken ka. Tanawagan ka, abay titawa, bareng mapasangpet ka. Agureyak biyak ko, agureyak isasangpet mo, malading itan unay to'y puso, napot kaawan mo sibay ko. Agureyak biyak ko, agureyak isasangpet mo, maasyan ka kadi kaniya, rinabiinga agsangsang ita. Agureyak biyak ko, agureyak isasangpet mo, malading itan unay to'y puso, gapit kaawan mo't sibay ko. Agureyak biyak ko, agureyak isasangpet mo, maasyan ka kadi kaniya, binabiinga agsangsang ita. Maasyan ka kadi kaniya, binabiinga agsangsang ita. HBO Records and Oyoboy Production. Anyat kayat mo apamaneknek
masikalaeng biyag ko ipatpatket anumet akit daw mukit aramidet si tutulog kag nga agtuok tsak agket-ket no dayta ayat mo agam kam kamek awan gandat ko ang mga lilaw kinangayet awan maikarik no di daytoy kinapudlok nga akayat ken ka sa bungdataret ko amom kadi akada maasot balikas ko nagtaod di kaunggan apitik tuy puso amom kadi nga iti kada upayan na kay batugan at punyal amang pesat tuy biyag tanong arud at kay mudingak itaayat isardeng mo kadin inka kanyak panang parikat mautuyan na kon di asuken kawawa ngem magdaak nga agsagaba kapuken ka HBO Records and Oyeboy Production. no dayta ayat mo agam-gam kamek awan gandat ko ang mga lilaw kinangayet awan maikarik no di daytoy kinapudlok nga akayat ken ka sa bungdataret ko amom kadi akada maasot balikas ko nagtaot di kaunggan apitik tuy pusok amom kadi nga iti kada upayan na kay batugan at punyal amang pesat tuy biyag tanong arud adda kay mudingak itaayat isardeng mo kadin inka kanyak panang parikat mautuyan na kon ti asuken kawawa ngem magdaak ngagsagaba gapuken ka amom kadi akada maasot balikas ko nagdaot di kaunggan apitik tuy pusok amom kadi nga iti kada upayan na kay batukan at punyal amang pesat tuy biyag tanong arud at kay mudingak itaayat isardeng mo kadin inka kanyak panang parigat mautuyan na kun di asuken kawawa ngem magdaak ngagsagaba kapuken ka ngem magdaak ngagsagaba kapuken ka HBO Records and Oyeboy Production. Di nagsinaan lagi, di naglaban.
ken ka di mo nimbilang ikaw sinaktan kawan pacek akar karim kinaulbud amin nasong ikang nagsalita marang pamindita awan pacek akar karim kinaulbud amin nasong ikang nagsalita marang pamindita. Malagi mukat nga to ita adaka imbati manang nama asyak tay subyang nam ang balang lilaw kagaya jakman nga may turel saktan day terik na gaputungkan ka di mo nimbilang saktan ka sinaktan kawan pacek akar karim kinaulbud amin nasong ikang nagsarita marang pamindita awan pacek akar karim kinaulbud amin nasong ikang nagsarita marang pamindita awan pacek akar karim kinaulbud amin nasong ikang nagsarita marang pamindita awan pacek akar karim kinaulbud amin nasong ikang nagsarita marang pamindita. Gaysuyen, tiyin na kinararapaan napudno ngayatin paay mo kaniya nalawa ataw inta nagbaetan saan nga isutlap peda sa ngalen taniayan sapay tadumteng day tuya mensahe ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayon ikari asiksikan tulae ay ayaten inggat tungpal tanem si kalaeng yakon sa
Cruz at the Nisi Shop. And of course, to my executive producer, Ma'am Cecil Alcantara Arconado. DJ Ness, Ma'am Elaine, Ma'am Allen Claire, Tita Daisy, Sapay tadumteng day tuya mensahe ay ayaten ka biyag ko tiyak nanayo ikarik asiksikan kulae ay ayaten ingat tungpal tanim si kalaeng biyagkawan sa bali agmay saka mauyos matoy biyag kung mamati ka umakani ako biyag ko ay ayaten ka ipatpatay ka tinaputno si kalaeng biyagkawan sa bali agmay saka mauyos man to'y biyag mamati ka kumakani ako biyag ko ay ayaten ka ipatpatay ka tinaputno ay ayaten ka ipatpatay ka tinaputno ay ayaten ka ipatpatay ka tinaputno. Di lagip mujak malipat nangipa ay tiragsak kaunggat ni ayat intalimeng tuy riknak wen sikat tidamo nga ayat ingganat mauyos tuy biyag nagbalin ka na paset kaniyak uray awan kan kasman marikerik na tibarat arakop mo kaniyak narigat iti manglipat iti damong ayat ayat nangipa ay kaniyak iti umuna aragsak di lagip mujak malipat nangipa ay tiragsak kaunggat ni ayat intalimeng tuy riknak wen sikat tidamo nga ayat ingganat mauyos tuy biyag nagbalin ka na paset kaniyak uray awan kan kasman marikerik na tibarat arakop mo kaniyak narigat iti manglipat iti damong ayat ayat
agsabat ti dalanta. Nadlaw ko alimami iska, awan manlat inka maibaga. Kumusta di mo pa'y kunan, di kumawatan daytoy rikna. Kapu kadi takadwam isuna, nagmayat kibinyo adwa. Ngem iturek ko sakit na, kaawanen di ayan na yata. Nunaragsak kaken kwa na, anya ngarut palubusan ka. Sapay tamay paay na ti aya, akal kaligagumang. Tanu siya iti kunam, lipate ko di pa iti napalabas. Kumusta di mo pa'y kunan, di kumaawatan daytoy rikna. Gapu kadi takadwam isuna, nagmayat kibinyo adwa. Ngem iturek ko sakit na, taawanen ti ayan na yata. Nunaragsak kaken kwa na, anya ngarut palubusan ka. Sapay tamay paay na ti aya, akal kalikaguman. Tanu siya iti kunam, lipate ko di pa iti napalabas. Tanu siya iti kunam, lipate ko di pa iti napalabas. Naminsan nga aldaw na panagjay sentro, naglugarak ti jeep, apang pasahero. Naipatangak man ijay sango, nakatinak driver agwapo. May ayo akman itiin balikas na, kalanglangak kano ni Jolina. Isem puman di nagpaiduma, tanak kamalianak nga artista. Magustwak man tay ko'y at rider, uray magaradyok, pintas ko
Dadandani kami makadanon Panagay kambyo Inamitin ipalalon Uray la tumakder Dagiti barbon ko Tato'y lupok meten Di ina ikambyon Nakapatangak Di driver as sweet lover Panagchansing naket Nadawel Di naklan ni respeton Akas passenger Cross ko pa'y ngarot Tanatae Maguswak man Dayto'y agante Uray mga ngadyok Pintas ko't inadiawen Dila jokiyat Nuwagi kambyo Tama sakit na Dito'y tumengko Anyan din nga iletan Dito'y kainak Nagluganan Tertsak mula abalisyan Nga may tito'y berno agitwan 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 Ni baget inisulti aga na Ay agsangsanit ken agrungrungaan Pasaray iwadag na, pasaray kuktaran na Iikis na dirinantun kaya Ilangan baget inisulti aga na Kaslabat to batog nga nakaoka ka Tunggal no agintek Umutot pinabangsit Sabayan at agis buwi tingget ang set Hindi tanaganaken Di bakit ko Ayan sa Pulentina imas sa kaldo Lupo kada bitso, inana azul solo Kasla agalon ko na reklatilo ko Anay ako punana Litsim lakay litsim di pukpukaw na Jakton kayaten di ungtungaw na Kasla maset akan jay patong na Daytan bigla hirana Nagpatangken kinagat na daytoy iba Pinaayata sa bagsakaanan na Limwardi ubingaw ang tagtagarina May sangal daw na pailati balita Kumit makit matman di matmatanan Kasla kayat na di agsipungtuan Nalipatan at sakit panaganak na Anyagat din tayahin ko na Jakun kayaten di pukpukaw na Isudagayam tinakinsat aran na Isudat mami may round to pa Isudat mami may round to pa Isudat mami may round to pa Kastat panaganak ni bakat ko long time ago, ladies and gentlemen. Daytoy kadin ti maudi apa nagkitatan taapay adi mo iperre
Awan mangeko at timek mo dudugem unay tuy puso italulwa dito'y barukong ko. Isardeng mo dayta sang sangit mo denggek kat itiga po tadi agtal na tuy nakem ko. Anyaman ti banagay di sidir mo uray na sakit tuy barukong ko awatek awan mabalin ko. Kaslaan mo kun tigapwanan nakurang kalaeng di pamuspusan rigatem lang asyak tahi masaktan di mo mairwangan dayta sarita. Daytoy kadin ti maudi apa nagkitatan taapay adi mo ipereng dayta rupam sa inek tinsumbat mo awan mangeko ati mek mo dudugem unay tuy puso italulwa dito'y barukong ko. Isardeng mo dayta sang sangit mo denggek kad itiga po tadi agtal na tuy nakem ko. Hanyaman ti banagin di sidir mo uray na sakit tuy barukong ko hawatek awan mabalin ko. Isardeng mo dayta sang sangit mo denggek kat itiga po tadi agtal na tuy nakem ko. Hanyaman ti banagin di sidir mo uray na sakit tuy barukong ko hawatek awan mabalin ko. Uray na sakit tuy barukong ko hawatek awan mabalin ko. Kasman ababa at ang tagainip
dagiti aldaw ni paten apag darima natukay ariten ngamin ubiyag ko tadikan sumangin sapay lakuma nagsubling ka daytoy araw ko mangingungatan agit turat ururayan ka uray no agtuukan no sikat kapuna. Umpaw akari sa din titumpal ka manun apuso nailawan ken ka tunggal rabi nga arapaape dagiti lailo nabara nga age apag darigma jak man lang nagpapas inakat bataken ititaaw ngirika sapay laguma nagsubling ka daytoy araraw ko mangingungatan agit turat ururayin ka uray no agtukan no sikat gapuna uray no agtukan no sikat gapuna. Yan, sabag kumandata ng isang request. Bagat met kay kaidi alugan dat muntot ag subli I am sorry tadya maikari
balik na ang nagbiyagang nga awan ka. Babawikan na ang meres mo't nagpituta ay I'm sorry, damage has been done. Tiyakmet impagarap sa maituran, balay gigit masarakan, kalpasan nga siya ket panawa. Nagbiyagang maawan ka, ngem kinagpaiswanan na maililiwak lataken ka, bareng nung kabailak to naaramiden na. Ikaw nagsarap ka, kung silapan ka, ipasulit to'y ako may takit ka sa tubay pangato ken ibababa kastantot panagiparik na agbiyak kang maawan ka. Aku sana lelain no sikat gapuna kay kayat kumete awan serservina no dinak ayaten kantulata uray dinak dungdungen dijay ini nga pagtangkaya daytas udim mapasudi na day tabang luma pabang lunat dagas kaladan arumi matrima mabalinkan man laeng asa kare day talaga ilanat to papel baru kungku pagsada do dito'y alugar ngain ka dinagdaklan ay adun a puso di pinalpaldana mabalingkan malaeng asa kare day talaga ilanat ko papel baru kungkut pagsada do dito'y alugar ngain ka dinagdaklan ay adun a puso di pinalpaldana. Sentir que era sentimiento no sumira ni ayak aglalalon kabarbaro natangken na isip bimatu a puso siya sinti dilundang
sumina ni tungo mabalikan man laeng asa tarek day talangan ilanat ko papel barong kungko pagsadam no dito'y alugar ngain ka dinagdakla na yadon a puso di pinalpaldangan no dito'y alugar diin ka dinagdakla na yadon a puso di pinalpaldangan. Ni Mang Boyet napeklan a babaero dirain na uray painokim mabaliw awan pilyen na nga lang a uray sino basta nagblaus ken nagpalda sige manso certified at chickboy ni Mang Boyet patulan na uray anyat itsura na minsan nga aldaw na buking ni bakit na ngadda sa bali akakibkibin na ay Mang Boyet na alakan nagkararag ken naglemengkan ni bakit mo sarsaraken nakan at dapay igyem na abadang nukumangamin linepelam taarem mo ngaglaplakunusan ay awan kumati problemam tatimigre nga asawam. Mang Boyet natangken ti ulo na di agnakem muray palken ni bakit na gaputi arem na adi matetelan ni Boyet kanayong nga madugulan ay Mang Boyet na alakan agkararag ken naglemengkan ni bakit mo sarsaraken nakan at dapay igyem na abadang nukumangamin pinepelam taarem mo ngaglaplapunusan ay awan kumati problemam tatimigre nga asawam ay Mang Boyet na alakan agkararag ken naglemengkan ni bakit mo sarsaraken nakan at dapay igyem na abadang nukumangamin pinepelam taarem mo ngaglaplapunusan ay awan kumati problemam tatimigre nga asawam ay Mang Boyet na alakan agkararag ken naglemengkan ni bakit mo sarsaraken nakan at dapay igyem na abadang nukumangamin tinepelam taarem mo ngaglaplapunusan ay awan kumati problemam tatimigre nga asawam. Ay, apo Barok Boyet, binagbagaan ka lang anong gabi din. Di ka tumat kaming mamatmatik ang nilulong nga simpot. Deta, timaganganad mo Barok.
sayak man ken iday apges na talged ni patay sana ang napnuan ni tayutay aglulwek at atyak met makaturay when nagsaem tingka isisina ngem anusak tawan met pamuspusan na into awan kan dito'y denak lagi mikem ka dinto sumina maida sayak man ken iday apges na talged ni patay sana ang napnuan ni tayutay aglulwek at atyak met makaturay when nagsaem tingka isisina ngem anusak tawan met pamuspusan na into awan kan dito'y denak lagi mike
Thank